Fils, au Saint-Esprit, maintenant et toujours. Dans les siècles des siècles. Amen. Alléluia. Viens, Esprit Saint, Illumine nos cœurs, remplis-nous de ta paix. Ô murmure, si l'Esprit est votre vie, que l'estime aussi vos fasse agir. Viens, Esprit Saint, illumine nos cœurs, remplis-nous de ta paix. En nous murmure, Apprenant de l'ange la joyeuse nouvelle de la résurrection de notre Seigneur, rempli de force et de paix par le Saint-Esprit, les saintes femmes coururent annoncer aux apôtres: le Christ a triomphé de la mort, il est ressuscité, notre Dieu, pour donner au monde la grâce du salut. Apprenant de l'ange la joyeuse nouvelle de la résurrection de leur Seigneur, rempli de force et de paix par le Saint-Esprit, les saintes femmes coururent annoncer aux apôtres: le Christ a triomphé de la mort, il est ressuscité, notre Dieu, pour donner au monde la grâce du salut. Apprenant de l'ange la joyeuse nouvelle de la résurrection de leur Seigneur, rempli de force et de paix par le Saint-Esprit, les saintes femmes coururent annoncer aux apôtres: le Christ a triomphé de la mort, il est ressuscité, notre Dieu, pour donner au monde la grâce du salut. Psaume 118, strophe 22. que vive mon âme à te louer, que j'exulte en ta parole. Que vive mon âme à te louer, que j'exulte en ta parole. Que mon cri soit proche de ta face, par ta parole fais-moi comprendre. Que la prière arrive devant ta face, par ta promesse délivre-moi. Que mes lèvres publient ta louange, que tu m'apprends tes volontés. Que ma langue redise ta promesse, car tous tes ordres
son justice. Que ta main me soit en aide, car j'ai choisi tes préceptes. J'ai le désir de ton salut, Seigneur. Ta loi fait mes délices. Que vive mon âme à te louer. Tes jugements me soient en aide. Je m'égare au brebis perdu. Viens chercher ton serviteur. Non, je n'ai pas oublié tes commandements. Ton salut selon ta promesse. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit. Pour les siècles des siècles. Amen. Que vive mon âme à te louer, que j'exulte en ta parole. Psaume 45. Église sainte, Jérusalem aimée de Dieu, mère de tous les hommes, béni sois-tu. Église sainte, Jérusalem aimée de Dieu, mère de tous les hommes, béni sois-tu. Dieu est pour nous refuge et force, secours dans l'angoisse toujours offert. Aussi ne craindrons-nous si la terre est changée, si les montagnes chancellent au cœur des mers. Lorsque mugissent et bouillonnent leurs eaux, et que tremblent les monts à leur soulèvement. Avec nous le Seigneur Sabaoth, citadelle pour nous le Dieu de Jacob. Un fleuve sanctifie les demeures du Très-Haut, ses bras réjouissent la cité du Seigneur. Dieu est en elle, elle ne peut chanceler, Dieu la secourt au tournant du matin. Les peuples mugissaient, les royaumes chancelaient, il élève la voix, la terre se dissout. Avec nous le Seigneur Sabaoth, citadelle pour nous le Dieu de Jacob. Allez contempler les hauts faits du Seigneur, lui qui remplit la terre de stupeur. Il met fort au cœur jusqu'au bout de la terre, l'arc il a rompu, la lance il l'a brisée. Arrêtez, connaissez que moi je suis Dieu, exalté sur les peuples, exalté sur la terre. Avec nous le Seigneur Sabaoth, citadelle pour nous le Dieu de Jacob. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur. À l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Église sainte, Jérusalem aimée de Dieu, mère de tous les hommes, béni sois-tu. Psaume 86. Sa fondation sur les saintes montagnes, le Seigneur la chérit. Il préfère les côtes de Sion.
de Dieu. Je compte Abraham et Babylone. Parmi ceux qui me connaissent, Tyr, la Philistie ou l'Éthiopie. Un tel y est né. mais Sion, chacun lui dit neuf. Car honneur, chacun est né. Et lui, il l'assure en sa place. Le Très-Haut, le Seigneur, Il inspire au registre les peuples. Un tel y est né. et les princes parmi les cœurs. Ô, sont en toi leur demeure. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit. Ô les siècles des siècles, Amen. Église sainte, Jérusalem aimée de Dieu, Mère de tous les hommes, bénie sois-tu. Hymne à la sagesse divine, page 260. Ô Dieu est sublime par sa force, et quel maître lui comparer? Qui lui a indiqué la voie à suivre? Qui oserait lui dire tu es injuste? Songe plutôt à magnifier son œuvre que l'homme célébré par les chants. C'est un spectacle offert à tous, à distance l'homme la regarde. Oui, Dieu est si grand qu'il dépasse notre science, et le nombre de ses années reste incalculable. C'est lui qui réduit les gouttes d'eau, pulvérise la pluie en brouillard. Oui, Dieu nous fait voir des merveilles, il accomplit des œuvres grandioses. Écoute ceci, Job sans broncher, et réfléchis aux merveilles de Dieu. Suprême par la force et l'équité, maître en justice sans opprimer. L'Éternel s'impose à la crainte des hommes, à lui la vénération de tous les esprits sensés. Père le Tout-Puissant, par son Fils Jésus-Christ le Seigneur. Toi, Esprit qui habite dans nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. De notre frère Pierre-Marie, la sainteté de Jean-Baptiste. Il faut que lui grandisse et que moi je diminue. Certes, Jean le sait bien et il l'a maintes fois proclamé. Mais l'Esprit fait passer, parfois, par de terribles épreuves, les âmes les plus pures, pour les conduire à devenir une flamme ardente, à n'être plus aux yeux des hommes et de Dieu qu'une vive flamme d'amour. Et Jean-Baptiste connaît, alors, lui aussi, quelque chose de l'effroi de Gethsémani. Mais la croix, au terme, engendre toujours la joie. Il a tout donné, il a tout perdu, on lui a tout arraché, il est perdu. L'époux est là cependant, il le sait à présent, il le redécouvre, il le reconnaît. Et l'ami de l'époux, qui se tient là et qui l'entend, est ravi de joie à la voix de l'époux. Voilà sa joie, elle est maintenant parfaite. On peut danser dans le palais d'Hérode, on peut venir le décapiter dans sa prison. Quand l'amour atteint son suprême degré de pureté et d'abandon,
même crucifié, il ressuscite après. Et depuis 20 siècles, où on a voulu souffler cette lampe en le décapitant, la flamme de Jean ne s'est pas éteinte. Cette année encore, l'Église en fête chante Saint Jean-Baptiste. Il est toujours vivant, il demeure le plus grand. Il reste un modèle pour chacun de nous, si nous le voulons bien. Dans cette route vers la vie, où il s'agit, pas à pas, charnel de devenir spirituel et mort de devenir immortel, il est là. Lampe pour notre route, témoin toujours vivant de la lumière éternelle, comme un ami et comme un frère. Ô Seigneur, j'écris vers toi, dans ta miséricorde, prends pitié de moi. Ô Seigneur, j'écris vers toi, dans ta miséricorde, prends pitié de moi. Lève-toi, pousse un cri dans la nuit, déverse ton cœur comme l'eau devant la face du Seigneur. Ô Seigneur, je crie vers toi, dans ta miséricorde, prends pitié de moi. Lecture du livre des Lamentations. Le Seigneur a englouti sans pitié tous les pâturages de Jacob. Dans son emportement, il a détruit les forteresses de la fille de Juda. Il a jeté à terre et profané le royaume et ses princes. Les anciens de la fille de Sion, assis par terre, se taisent. Ils ont couvert leur tête de poussière et revêtu d'étoiles à sac. Elles inclinent la tête vers la terre, les vierges de Jérusalem. Mes yeux sont usés par les larmes, mes entrailles frémissent. Je vomis par terre ma bile face au malheur de la fille de mon peuple, alors que défaillent petits enfants et nourrissons sur les places de la cité. À leur mère, ils demandent où sont le froment et le vin, alors qu'ils défaillent comme des blessés sur les places de la ville et qu'ils rendent l'âme sur le sein de leur mère.
Que dire de toi? À quoi te comparer, fille de Jérusalem? À quoi te rendre égale pour te consoler, vierge fille de Sion? Car ton malheur est grand comme la mer. Qui donc te guérira? Tes prophètes ont de toi des visions vides et sans valeur. Ils n'ont pas dévoilé ta faute, ce qui aurait ramené tes captifs. Ils ont de toi des visions, proclamations vides et illusoires. Le cœur du peuple crie vers le Seigneur. Laisse couler le torrent de tes larmes de jour comme de nuit, muraille de la fille de Sion. Ne t'accorde aucun répit, que tes pleurs ne tarissent pas. Lève-toi, pousse un cri dans la nuit au début de chaque veille. Déverse ton cœur comme l'eau devant la face du Seigneur. Élève les mains vers lui pour la vie de tes petits-enfants qui défaillent de faim à tous les coins de rue. Gloire et louange à toi, ô Dieu vivant. Gloire et louange à toi, ô Dieu vivant. La liturgie, toute cette semaine, nous a fait suivre la lente déchéance du royaume issu de David, les attaques du roi d'Assyrie qui prend Samarie et déporte les habitants du royaume du Nord. Et malgré le sursaut de la réforme de Josias, célébrant la Pâque et renouvelant l'Alliance, l'incurie de ses successeurs, aboutissant à la victoire de l'armée de Nabuchodonosor, incendiant le temple et déportant à Babylone les notables de Jérusalem. Rien, il ne reste plus rien de ce qui faisait la fierté de la ville sainte. Ses palais dévastés, son temple profané, ses habitants assiégés, mourant de faim, faute peut-être de pain, faute aussi d'espérance, car plus rien ne semble subsister des promesses de Dieu. Comme un point d'orgue, nous entendons aujourd'hui ces lamentations, traditionnellement attribuées à Jérémie, mais sans doute composées après lui, vers 587, l'année du désastre. Certes, c'est Babylone qui a détruit, pillé, tué, mais pour le poète au monothéisme farouche, en dernier lieu, c'est le Seigneur qui est la cause de tout ce qui advient. C'est donc lui qui, dans son emportement, a détruit les forteresses de la ville et profané le royaume et ses princes. Et s'il agit ainsi, lui qu'Israël connaît comme un Dieu de tendresse et de bonté, c'est que le péché du peuple et de ses rois devait être incommensurable. Devant la grandeur du Dieu bafoué, devant cette puissance de destruction face à laquelle les forces humaines ne peuvent réagir, ne convient donc que l'attitude de repentir qu'adoptent les anciens en réitérant les gestes traditionnels de la pénitence. S'asseoir à terre, la tête couverte de poussière, porter des vêtements de deuil, se prosterner. Elle peut nous sembler dure et un peu archaïque, cette théologie rétributive qui, selon les actes du peuple et surtout de ses rois, apporte prospérité ou châtiment. Elle peut nous apparaître foncièrement injuste, cette conception collective de la personnalité qui fait que tout le peuple est frappé du même châtiment, les vrais coupables et les plus innocents, comme les petits-enfants expirant sur le sein de leur mère. C'est qu'il ne nous faut pas appliquer de manière anachronique nos critères de jugement et nos valeurs à une histoire datant de 25 siècles. Il nous faut plutôt admirer la compassion infinie du poète pour son peuple et la pureté de sa plainte, entendre aussi son questionnement impuissant. Ton malheur est grand comme la mer, qui donc te guérira? Il nous faut faire nôtre l'ardeur de sa prière d'intercession. Lève-toi, pousse un cri dans la nuit au début de chaque veille, déverse ton cœur comme l'eau devant la face du Seigneur. Car si cette explication de l'histoire peut nous révolter, on sait qu'au long des siècles,
et quelles qu'en soient les causes toutes humaines, la guerre et la violence n'ont cessé de dévorer les peuples. Que c'est encore à nos portes que l'on voit des vieillards en deuil, des enfants mourants et de faux prophètes. On sait surtout que loin de déchaîner les armées à son service, Dieu, au contraire, est venu, selon les mots de Paul, supprimer en sa chair la haine et réconcilier les hommes entre eux et avec Dieu par le sang de sa croix. On sait qu'il a apporté réponse aux interrogations désespérées du poète des Lamentations, lui qui est venu guérir, lui qui a envoyé le Consolateur. Et que si les déportations, les destructions, les morts violentes nous semblent parfois de plus en plus labourer notre terre, elles sont désormais habitées par sa présence. Un autre poète, chrétien celui-là, a voulu voir en Marie au Golgotha la Vierge, fille de Sion, à la douleur infinie comme la mère. Puisqu'en communion avec son Fils, elle a connu la souffrance extrême lorsqu'un glaive a transpercé son âme, qu'elle soit l'espérance des exilés, la force et la douceur de ceux qui souffrent violence. Qu'elle reste, elle dont la foi en son Fils n'a pas faibli, la mère de la paix, plus forte que le déchirement, de la paix à venir sur la terre et dans les cieux nouveaux. Seigneur Jésus, Fils du Dieu vivant, prends pitié de moi, pécheur. Seigneur Jésus, Fils du Dieu vivant, prends pitié de moi, pécheur. Seigneur, nous te prions pour que cette période électorale porte des fruits de justice et de paix. Seigneur Jésus, Fils du Dieu vivant, prends pitié de moi, pécheur. Seigneur, nous te prions pour les pasteurs, fais qu'ils puissent s'adapter aux difficultés liées à l'actualité. Seigneur Jésus, Fils du Dieu vivant, prends pitié
Seigneur, nous te prions pour le pape François et ses intentions. Fais qu'il puisse guider l'Église avec courage et sagesse. Saint Dieu, Saint fort, Saint immortel, prends pitié de nous. Gloire au Père et au Fils et au Saint-Esprit, maintenant et toujours et dans les siècles des siècles. Amen. Saint immortel, prends pitié de nous. Saint Dieu, Saint fort, Saint immortel, prends pitié de nous. Unis dans le même esprit, nous pouvons dire avec confiance la prière que nous avons reçue du Sauveur. Tu as voulu, Seigneur, que la maternité